aquí en una finca de la Vereda de las Flores, municipio de Dorica. Donde amanecieron 4 reses sin nada en la lengua. Le sacaron las vísceras por la lengua. ¿Tiene lengua? ¿Con colosolo? No, no tienen lengua, le arrancaron la lengua. ¿Con colosolo? Todas sin lengua. Se le comen las vísceras. Adentro no tienen vísceras, ellos se les sacan las vísceras, se las comen. Claro, no tienen nada. Yo los he... No, yo he visto los videos y no les dejan nada por dentro. Aquí está otra vaca donde le sacan todo. La lengua, le sacan la lengua